Бюджет ӗҫӗ-хӗлӗ, автоҫулсем, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Етӗрне районӗнчи паян кӑҫалхи ултӑ уйӑхри экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Сафронов кӑҫал пӗрремӗш ҫур ҫулта район аталанӑвӗ ырӑ енне улшӑннине палӑртрӗ. Организацисемпе предприятисен тавар ҫаврӑнӑшӗ 101% ҫити хӑпарнӑ. Усламҫӑсен йышӗ 105% ҫити ӳснӗ. Каласа хӑвармалла, кӑҫал эпир 6 миллион хулара пушӑ ҫурт, малтан мэри пулнӑ ҫуртне ҫӗнӗлетсе ҫак многофункциональный центр тетпӗр, ҫавна туса хурасшӑн. Ку пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Унсӑр пуҫне икӗ фермер пирӗн программӑна кӗрсе юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та укҫа илсе ял хуҫалӑхне мала аталанас кӑмӑлсем пур. Тӑрӑшасшӑн та. Ҫул-йӗр пахалӑхӗ район аталанӑвӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавна май районта ҫулсене лайӑхлатассишӗн ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал Етӗрне районӗнчи ҫулсене сарса тирпейлеме пурӗ 50 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Пӗтӗмӗшле илсен район япӑх мар аталанса пырать пулсан та ҫитменлӗхсем ҫук мар. Паянхи кунна кунта строительство ӗҫӗсенче ӗҫсем начартарах пыраҫҫӗ. Ҫавнашкалах ял хуҫалӑх ӗҫӗсенче аш-какай туса илесси, сӗт туса илесси чакнӑ. Ку кулянтарать, хумхантарать пире те, ял ҫыннисене те, пирӗн хаклӑ ветерансене те. Мӗн тумалла? Ҫавӑнпа та паян эпир калаҫса тӑтӑмӑр, патшалӑх енчен мӗнле пулӑшу паратпӑр, ҫав патшалӑх енчен панӑ пулӑшупа укҫа усӑ курса тӗрлӗ тӗслӗ предпринимательсене ҫак ӗҫе явӑҫтарса, ял хуҫалӑх ӗҫне явӑҫтарса ҫӗнӗ производствӑсем уҫасси пирки. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ ҫак эрнере Етӗрне хули 427 ҫул тултарнине асӑнчӗ. Ҫавӑнпа та кӗске вӑхӑтра тавралӑха тирпей-илем кӗртмелле, уйрӑмах ҫул хӗрринче ӳсекен пултӑран курӑкне тасатмалла терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.